малайҙар. Сәләм, дуҫтар! Былар ниндәй эшкә сумды тип уйлайһығыҙмы? Беҙ бөгөн ҡыҙҙар менән ултырмаға йыйылдыҡ. Нимәгә йыйылдыҡ, Лилия апай? Ултырмаға тием. Ҡыҙҙар, ә һеҙ ултырма ни икәнен беләһегеҙме ул? Юҡ. Борон ҡыҙҙар кис көнө төрлө ҡул эштәрен эшләргә бергәләшеп йыйылған булғандар һәм ҡайһылары сигеү сиккән, ҡайһылары шәл бәйләгән, белгәндәре белмәгәндәрен өйрәтер булған. Бына шулай. Һәм ултырып төрлө йырҙар ҙа йырлағандар. Кис ултырып ҡыҙҙар сигеү сигән, сиккәндәре белән бирнәле тип йырлағандар ҙа. Эйе. Бирнәне беләм мин. Бирнә? Нимә була ул бирнә? Башың йәш, белерһең әле. Бирнә ул ҡыҙҙарҙың кейәүгә сығырға әҙерләнгән әйберҙәре. Ҡыҙҙар үҫмер ҡорона ингәс тә үҙҙәренә, буласаҡ кейәүҙәренә, туған-тумасаларына матур-матур бүләктәр әҙерләгәндәр. Ә шул әйберҙәрҙе ҡәҙерләп, һаҡлап, һандыҡҡа һалып ҡуйғандар. Беҙ ҙә бүләк әҙерләйбеҙ, тик бирнә түгел. Үҙебеҙгә уйнарға. Оҫтараҡ етһәк, бүләкте эшләрбеҙ. Әйеме, Лилия апай? Бүләклек килтереп сығара алһаҡ ярай ҙа ул. Ҡарағыҙ әле, ҡыҙҙар, бына ошо мин эшләгән ҡул эшем бесәйгә оҡшағанмы ул? Юҡ. Оҡшамағанмы ни? Оҡшамаған, Лилия апай. Саҡ ҡына ла бесәйгә оҡшамағанмы? Саҡ ҡына бесәйгә оҡшамаған. Ҡолаҡтары бар һымаҡ. Я, ярай. Улайһа әтеү беҙҙең эшебеҙ күп әле. Эшләйбеҙ артабан. Эшләгән шөғөл иң мөһиме күңелгә ятырға тейеш. Шул ваҡытта ғына ул башҡаларға ла оҡшаясаҡ. Башҡаларҙың да күңелен йылытасаҡ. Һәр кемдең үҙенә генә оҡшаған шөғөлө була. Мин мәрйендәрҙән төрлө беләҙектәр, муйынсыҡтар эшләй беләм. Ҡара, Лилия апай. Ҡалай оҫта килеп сыҡҡан Азалия. Бик шәп шөғөл. Эйе, Азалия, матур ғына түгел, хатта файҙалы ла. Файҙалы? Эйе. Бармаҡ остарында беҙ күрмәгән бик күп нөктәләр урынлашҡан. Һәм бына ошондай ваҡ ҡына мәрйендәр менән булышыу шул нөктәләргә массаж яһауға тиң. Был матур ғына нөктәләр. Эйе, ныҡ матур ғына һәм ныҡ файҙалы ла. Үҙем дә белмәй файҙалы эш эшләйем икән. Минең бәйләргә өйрәнгем килә. Матур-матур кофталар. Бейәләйҙәр бәйләр инеңме? Эйе. Афарин, бик кәрәкле шөғөл. Өйрәнерһең. Иң мөһиме, һиңә, Самира, тырышлыҡ ҡына кәрәк. Тырышҡан мораҙына ирешкән тип юҡҡа ғына әйтмәйҙәр бит. Шулаймы? Мин һүрәт төшөрөргә яратам. Һүрәтемде бүлмәгә элеп ҡуйсам, әсәйемә, атайыма, Йософҡа бүләк итәм. Һәм миңә үҙемә. Бөтәһенә лә үҙеңдең һүрәттәреңде бүләк итәһең инде. Үәт, афарин. Булыр бала биләүҙә тип юҡҡа әйтмәйҙәр шул. Һинән дә шәп, оҫта рәссам сыҡмаҫ тимә, ҡыҙым. Беҙҙең бесәй бесәйгә оҡшай башламанымы? Мяу-мяу-мяу, оҡшай башланы шикелле. Әйҙәгеҙ кәүҙәһе менән башын бергә тегеп ҡуяйыҡ, тоташтырып. Әйҙә. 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 Ә һеҙ, дуҫтарым, беҙ эшләгән арала йән һүрәт ҡарай тороғоҙ. Тигр, юлбарыҫ. Һа, минең кеүек ҡара һыҙыҡлы, ҡойроғо ла минеке кеүек. Ҡарайыҡ әле. Ҡарайыҡ әле, ҡарайыҡ. Мыйыҡтары ла тап минеке. Эх, хәҙер бына мин дә юлбарыҫ кеүек булһам, белерһегеҙ әле минең кем икәнде. Нимә, күрмәйһеңме әллә? Мин юлбарыҫ бит. Бына мин нисек ырылдай беләм. Тыңла әле. Шунан нисек, ҡурҡынысмы? Бик, бик ҡурҡыныс түгел. Ә ҡайҙа юл тоттоң? Мин үҙемә табыш эҙләп китеп барам. Мин әлеге ваҡытта бер атты ашарға әҙер. Ысынлапмы? Бер аттымы? Бер ат. Бына һин ҡайҙа? Хәҙер мин һиңә күрһәтәм кем икәнемде. Нишләп кенә минән бер кем дә ҡурҡмай һуң? Тимәк, мин ысынлап та юлбарыҫ. Юлбарыҫ! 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 Эй, юлбарыҫ, тыңла әле! Мин һиңә табыш таптым. Ана, тегендә ҙур ат бар. Ҡайсәле, мин башҡа юлбарыҫ түгел. Юлбарыҫ булыу һис кенә лә ҡыҙыҡ түгел. Бына ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә нимәләр эшләп өлгөрҙөк? Дуҫтар, аптырамағыҙ, беҙҙең Лилия апай тылсымсы бит. Күҙ асып йомғансы ошолар барлыҡҡа килде. Эй, ҡыҙҙар, шаштырмағыҙ әле. Һеҙ булмаһағыҙ, мин быларҙы эшләп бөтмәҫ инем. Әйҙәгеҙ, беҙ дуҫтарыбыҙға ла өйрәтәйек йомшаҡ уйынсыҡтарҙы нисек еңел генә эшләргә икәнен. Ҡыҙҙар, малайҙар, бер ауырлығы ла юҡ. Үҙегеҙҙең бәләкәй сейгән нәскеләрегеҙҙән бына ошондай уйынсыҡ эшләп була. Кисеп төһәһең дә, эсенә мамыҡ тутыраһың. Күҙҙәрен, моронон төймәләрҙән эшлән. Мяу-мяу-мяу. Әйттем бит, ярҙамсыларым хәтәр шәп тип. Ә хәҙер әйҙәгеҙ, ҡыҙҙар, малайҙар, үҙебеҙҙең йомшаҡ ҡына уйынсыҡтарыбыҙҙы ҡосаҡлап ҡына әүен баҙарына юлланайыҡ. Һау булығыҙ! Тыныс йоҡо, тәмле төштәр, ҡыҙҙар, малайҙар.